spend 24 hours anymore. I was real. You spent a weekend getting even. Ooh, we spent a lot of nights making things right between us. But now this all could be. Roll that back, good babe, and play me close. Cause girls like you run around with guys like me to stand out when I come through. I need a girl like you, yeah, yeah. Girls like you love funny, yeah, me too. That I want when I come through. I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah. Бір-бірімізден жақсы, бір-бірімізден әдемісіңдер, бір-бірімізден.
Енді әрқайсымыз әр үйдің еркесіміз, әрқайсымыз әр үйдің қызымыз, әрқайсымыз әр үйдің ұлымыз. Бәріміз ата-анамыз сіздерді үміт күтіп отырды. Келешекте менің ұлым мынандай бастық болады, келешекте менің қызым менің абыройымды арттырады, мені жақсы жақтарынан көрсетеді. Менің балам бастық болады, директор болады, үлкен оқуларға кіреді. Солардың арқасында мен басым жерге иілмейді, жоғары көтеріп жүремін деп үміт етіп отырмын. Әстене жүрің бірақ? Мен Ерғазыны қатты жақсы көремін. Ерғазыдан бетер бәрімізді жақсы көремін. Әрқайсымыз атымды айтпады демеңіз. Зере биыл үшінші класты басқа жақта оқып, төртінші класта өз мектебіне барып келді. Жеті келді. Сонымен бірге Жанболатты мен өте жақсы көремін, жауап болса да. Жанболат айтатын ұқсайды мамасына. Мұғалімнен жаман көретін ұқсайды, маған ұқсай береді. Мен ұрысқанда сіздерге не болсын деймін? Ұрысқанда сіздер барлығы жақсы болып, жақсы жүргеніңізді қалеп қаламын. Сол үшін менің ұрысқаныма көңіл бөлмейсіңдер. Ұрысқан болсам, кешіресіңдер. Dear friends in higher places, carry me away from here. Travel light, let the sun eclipse you, 'cause your flight is about to leave. And there's more to this brave adventure than you'd ever believe. Bird's eye view, awake the stars, 'cause they're all around you. Whisper above the thunder, but you can fly anywhere. Purple burst of paper birds, this picture paints a thousand words. So take a breath of myth and mystery, and don't look back. Bird's eye view, awake the stars, 'cause they're all around you. Wide eyes will always brighten the blue. Сонымен бірге төртінші сынып оқушыларын шақырамыз. Сағындым сіздерді, қаласы сағындым.
Ассаламу алейкум, құрметті ата-аналар, ұстаздар, әмде оқушылар. Міне бүгін мектебімізде үлкен байрам. 2023-2024 оқу жылының жұмағы міне 4-ші класты бітіріп, бастауышпен қоштасқалы тұрған бүгінгі 4-ші А класс оқушыларының қош бол бастауышы мерекесі басталғалы тұрыпты. Әмеңізге ұсы мереке құтты мүбәрек болсын. Перзентлеріңіз, үмітлеріңізді ақлағандай, армаларыңызды орылағандай, үлкен бір адал жандар болып жетесін. Оқушыларыма тілегім әмеше бақалары 5 болып, мектебіміздің үлгілі, зейінлі, білімлі балалары болып жетілсіп, жоғары класта да жақсы оқып, мектептің ұстазының, қалай десе ата-аналарының бір мақтанышы болғандай мектепті жақсы бітіріп, армалаған оқу орындарына кіріп, өмірден бір өздерінің орнын тапса екен деген тілектеріміз бар. Ұстазы Балдынайға қажымыз күш қайрат тілейміз, сабыр тақат тілейміз, сондай шәкірттері көбейіп, солардың арқасында мәртебең әмеше бәленіп бола берсін. Ешқашан шаршамай, солардың алдында тек қана жақсы күндерін көріп жүру несіп етсін сізге. Міне кеше ғана 4 жыл бұрын мектептің табалдырығынан қолына гүл шоқыларын ұсылап келген балаларымыз, міне өздеріңіз әзір куәсі болып тұрсыздар, бойлары созылып, әдемі-әдемі оқушылар болған, одан қала берсе бұл оқушыларымыз Балдынай апасынан терең білім сырларын өздеріне сіңіріп, қазір сауатлы математикадан болсын, ана тілден болсын, жақсы бір сауатлы оқушылар болып алдыларыңызға неке келіп тұрыпты, әзір өздеріңіздің куәсі боласыздар. Ендігі жағында да сол нені қолдан бермей, сол байрақты жақсы класс болып жүріп, ұстазыңыздың үмітін ақлап, жақсы бақаларға оқисыздар деген тілегім бар сіздерге. Мектеп администрациясы тарапынан осы 4 жылдық оқуын жақсы меңгеріп, білімдерді өз бойына сіңіріп, өздерін жақсы тарапынан көрсетіп, неге осы дәрежеге жеткені үшін ата-аналарының алдында, ұстаздарының алдында, оқушыларымызды құрмет жарлығыменен сыйлықтау алдында тұрыппыз. Неге мектеп директорымыз жетіп келді, әзір өзі құттықтау сөзін айтып тапсырады. Бастауыш классы бүткерушілер, 4-ші класс. Бүгін неге мектебімізде үлкен байрам, балаларымыздың қуанышы болып атырды. Осы байрам менен сіздерді, оқушыларды шын жүректен құттықтаймын. Неге кеше бір 4 жыл алдын әңгімесі ата-аналарының қолынан ұстап, жылап, мектепке келмеймін деп. Еркелеп келген балалар неге өмірден өздерінің орынларын тауып, қазір бір жақсы үлгілі оқушылар болып, сөздерді, гәплерді құрап, математикадан есептерді шығарып, бір ақылы есі бүтіндегі балалар болып, жетісіп жатыр. Құдайым көздемесін. Бүгінгі қош бол бастауышым байрамы құтты болсын. Неге ұстазы Балдынай, саған сол жұмыстарында табыс тілеймін. Осы оқушылардың әрі уақытта саған бір үлкен атақ абырой әпергендей оқушылар болсын, Құдайым. Неге ертең жоғары класқа барғаннан кейін бұлардың жауапкершілігі орнан сайын күшейеді, үлкейіп, неге мектепті Құдай қаласа бір жақсы бағаларға тамамлап, елімізге елеулі, халқымызға қалаулы бір ұл перзенттер болғай, неге ата-аналар үміт етіп отырыпты ғой. Құдай қаласа осы баламнан бір браш шығады, осы баламнан мұғалім шығады, әйтеуір өздерінің бір сүйген кәсіп маманы болады деп әрме үміт етіп отырыпты. Сол үміттерімізді ақлағандай ұл перзенттер болғай, Құдайым, қыздар болғай, дендері сау болсын. Осы әмесі төрт көз басы бұзылмай 11-ші класты бітіріп, біздерде де бір үлкен атақ абырой әпелетұғын жастар болып жетісе, Құдайым, тілейсіз.
Бірге мына құрмет жарлығын тапсырайық иә қазір. Құрмет жарлығы бар неге таярланған мектеп администрациясы тарапынан соны тапсыруға рұқсат етесіздер. Таңды айырым пәнде керен кестір оқылатын классы бар жалпы орта білім беру мектебінің төртінші ертең келешекте біздер мақтанып жүретін ұл қыздар болыңдар балаларым.